Organizasaun Nasoins Unidas ba Edukasaun, Siénsia no Kultura, UNESCO, Jakarta, parseria ho Sentru Chega no Ministériu Edukasaun Timor-Leste, hala'o sorumutu nasionál daruak kona-ba rekonsiliasaun konflitu no harii pás iha Timor-Leste. Atividade ne'e rasik hala'o iha salaun konferénsia Hotel Timor, kinta-feira, loron 10 fulan Agostu, tinan 2023. Reprezentante UNESCO Timor-Leste, Francisco Barreto hateten, sorumutu ne'e organiza iha inisiativa Istória UNESCO nian, ne'ebé implementa hela parseria ho Governu Timor-Leste, liuhusi Chega no parseiru sira seluk. Sentru Nasionál Chega rasik iha biblioteka hanesan papél importante ida atu rai istória, patrimóniu pesoál no memória koletiva ne'ebé rai iha Sentru Chega hodi transmite ba públiku. Iha ámbitu inisiativa Istória no Edukasaun ba Pás UNESCO nian, ne'ebé implementa hela iha parseria ho Governu Timor-Leste, liuhusi Sentru Nasionál Chega no Ministériu Edukasaun no parseiru sira seluk, ho apoiu finanseiru husi Governu Koreia, Repúblika Koreia, liuhusi Ajénsia Kooperasaun Internasionál Koreia, KOICA. Objetivu atu hametin akontabilidade nasionál no kapasidade atu harii futuru ne'ebé di'ak liu ba pás. Enkuantu reprezentante Ministériu Edukasaun, Raimundo José Neto afirma, enkontru ne'e ko'alia kona-ba formasaun profesór sira ne'ebé hanorin istória iha ensinu báziku kona-ba istória Timor nian, liga ba edukasaun pás iha Timor-Leste. Ita hanoin kona-ba formasaun ba profesór sira hanorin istória iha ensinu báziku to'o sekundáriu, kona-ba istória Timor nian, ho oinsá liga ba edukasaun pás ho rekonsiliasaun. Agora, enkontru ida ohin ne'e, oinsá atu hanoin hikas fatin sira ne'ebé ke rai ou istória Timor nian ne'e akontese. Hanesan fatin sira ne'ebé akontese Dili, ita dehan 12 de Novembro, Santa Cruz, quer dizer que fatin ne'e. No mós fatin istória ita-nia gerrilleiru sira hala'o, hanesan sorumutu iha Larigutu, Ossu. Portantu, iha fatin barak ho mós iha ko'alia kona-ba Museu da Resistência, ne'ebé ke rai dokumentu eskrita, dokumentu hanesan foto sira iha ne'ebá para oinsá atu transforma dokumentu sira-ne'e ba iha sistema edukasaun. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.